Yuk, siap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan setting dua layangan. Ini layangan baru dibikin, hitam semani lur. Nah, ini hari ini kita setting perdana. Ada dua layangan yang ini nih, bus telolet. Ini ukuran 1,5. Yang bisa. Yang hitam semani ini 1,7. Beda 10 cm. Kita akan setting. Mudah-mudahan anginan hari ini nih mantap. Sos. Maaf lur, ada yang nyetel HP lagi dangdutan. Ini kurang lebih 1 mingguan saya bikin. Ini sama 1 mingguan. Hari ini kita akan setting dua layangan. Mudah-mudahan hari ini anginnya sos dan nggak hujan. Biasanya hujan, mudah-mudahan hari ini nggak hujan. Untuk sawangan ini 2,5 sama. Untuk ini sawangannya 2,5. Untuk ukuran layangan 1,6. Oke lur, kita akan setting. Mudah-mudahan hari ini lancar. Mudah-mudahan hari ini lancar. Kita akan setting dua layangan. Satu motif pistol lelet, satu hitam semani. Mudah-mudahan hari ini nggak hujan dan lancar. Mantap, ikutin terus videonya lur. Oke lur, kita udah di lokasi. Kita akan menerbangkan layangan yang untuk motif bis telolet. Ini Bang Yayan yang narik, nanti saya yang videoin. Oke, kita akan setting. Ayo berangkat. Setting perdana, mudah-mudahan lancar nih. Miring apa langsung dul gitu. Ini dari Wan yang nerbangin. Sementara Mas Yayan yang narik. Ya, ini Mas Yayan. Oke. Oke, persiapan. Miring apa ora? Ora. Tadi gua mau ngomongin. Coba tarik aja. Banyak semut ya, Bea? Coba. Oke lur, tadi agak miring, jadi kita benarkan lagi, kita turunkan, kita terbangkan lagi lur ke tiang kedua. Ayo persiapan. Yuk, siap.
Masih enggak? Kebanyakan ya kayaknya. Kebanyakan. Iya, deng-deng. Kita aja. Buang lagi sedikit. Iya. Di sini. Tarik aja berapa? Wah, sabangannya kurang kenceng ya. Coba diulur lagi. Kebanyakan lur tadi kita geser malah kebanyakan. Tapi ini udah oke layangan. Itu tinggal pasang lampu untuk dinamonya udah saya pasang. Tinggal kasih lampu aja. Oke lur. Terima kasih, segitu aja. Layangan udah oke. Ini pesanan anak ceplak. Mudah-mudahan nanti diambil nih nanti malam. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share-nya lur. Dukung terus channel Anak Rantau. Kami semangat terus memberikan konten-konten tentang layangan. Mantap lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.